30 maja wspominamy świętą Zdzisławę Czeską. Zdzisława urodziła się w roku 1215 na zamku Krzyżanów na Morawach. Według tradycji była najstarszą córką Przybysława z Krzyżanowa, burgrabiego w Brnie i Sybilli, pochodzącej ze szlacheckiej rodziny sycylijskiej. Jej ojciec należał do najprzedniejszych panów czeskich. Wraz ze swoją małżonką czynili hojne fundacje na potrzeby kościoła na Morawach. Popierał gorliwie zakony. Oboje ufundowali opactwo cysterskie w Żdar. Wspierali dominikanów i franciszkanów, niedawno przybyłych do Czech. Jako 17-letnia dziewczyna Zdzisława poślubiła Hawla, kasztelana zamku w Lemberku. Rodzice pana młodego pochodzili z nie mniej znakomitego rodu. Założyli do dziś istniejące miasta Jabłonne i Turnowo. Bóg obdarzył małżonków czworgiem dzieci, które Zdzisława wzorowo wychowała. Wraz z mężem troszczyła się o ewangelizację okolicznych ziem, na których Kościół był jeszcze słabo zakorzeniony. Nawiązała współpracę z dominikanami i ufundowała dwa konwenty w Jabłonnem koło Lemberku i w Turnowie. Była tercjarką dominikańską i gorliwą uczennicą świętego Dominika, oddaną modlitwie i ludziom. Słynęła jako opiekunka ubogich i uzdrowicielka. Kroniki klasztorne przypisują jej stawiennictwu liczne cudowne uzdrowienia. Zdzisława zmarła w opinii świętości w roku 1252 w Jabłonnym. Przyczyną śmierci w kwiecie wieku była prawdopodobnie tuberkuloza. Została pochowana w tamtejszym kościele pod wezwaniem świętego Wawrzyńca, który szybko stał się celem pielgrzymek jej czcicieli. Jej kult szerzył się w Czechach i na Węgrzech. Episkopat czeski stawia ją jako wzór dla młodych małżeństw i matek. 28 sierpnia 1907 roku jej kult został zatwierdzony przez świętego Piusa X. Święty Jan Paweł II kanonizował Zdzisławę razem ze świętym Janem Sankandrem w Ołomuńcu 21 maja 1995 roku. Święta Zdzisława jest patronką matek i młodych małżeństw. Obchodzący imieniny w dniu 29 stycznia, 28 listopada lub 16 grudnia mają tylko tę jedną patronkę. Różne daty, pod którymi wspominane jest jej imię, to wynik różnych terminów obchodów ku jej czci. Liturgia dominikańska wspomina ją 4 stycznia. W ikonografii święta Zdzisława przedstawiana jest w habicie tercjarki dominikańskiej. Módlmy się. Boże, Ty świętą Zdzisławę nauczyłeś okazywać miłość ku Tobie przez codzienną troskę o własną rodzinę i cierpiących bliźnich. Pozwól, abyśmy zgodnie z jej przykładem dobrze wykorzystali czas przez wierne pełnienie Twojej woli. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościwy.